Үтүө күнүнэн! Киһи олоҕо оҕо сааска ылбыт иитиититтэн улахан тутулуктаах. Үгүс учуонайдар оҕо инники олоҕун сценарийын төрөппүт бэйэтэ оҥорон таһаарар диэн чинчийиилэригэр көрдөрбүттэрэ. Бүгүҥҥү темабыт иннинэ Япония учуонайа этиллэр тыл күүһэ ууга хайдах дьайарын көрдөрөр уопутун билсиэхпит. Кини икки ыстакааҥҥа ыраас уу ылбыта. Бастакы ыстакааннаах ууга таптал, махтал тылларын эппитэ. Онтон иккис ууга кыыһырыы, абааһы көрүү тыллара этиллибиттэрэ. Ууну тоҥорон баран микроскобунан көрөннөр информация ууга хайдах дьайбытын быһаарбыттара. Үчүгэй тыл этиллибит уу кристаллара тэбис-тэҥ кыраһыабай көстүүлээх эбиттэр. Онтон соччото суох тыллардаах уу кристаллара тэҥэ суох формалаахтар эбит. Салгыы доктор аны санаа күүһэ ууга дьайарын дуу суоҕун дуу билээри ити тыллары ууга санаатын күүһүнэн тиэрдибитэ. Түмүгэ эмиэ итинник буолан соһуппута. Биллэрин курдук киһи 78 бырыһыана ууттан турар, онтон уу информацияны иҥэрэр күүстээх буоллаҕына, киһиэхэ этиллэр тыл хайдах дьайыаҕын сэрэйиэххэ эрэ сөп, диэн түмүккэ кэлбитэ доктор. Россия психологтара Вера Лосева, Алексей Луньков төрөппүт программалааһына диэн үлэни суруйбуттара. Кинилэр оҕону программалааһын 12 көрүҥүн суруйбуттара, итинтэн биһиги бүгүн сороҕун көрүөхпүт. Итинник тыллары куруутун истэр оҕо бэйэтин дьоҥҥо туһата суоҕунан ааҕына улаатар, талаанын дьоҕурун сатаан таһаарбат, улааттаҕына куһаҕан дьаллыктарга чугас буолуон сөп. Маннык тыллары наар истэр оҕо сатыам суоҕа диэн саҥа тугу эмит саҕалыыртан куттанар, быһаарыныы ылыммат буола улаатар. Инники наар истэр оҕо бэйэтэ толкуйдуу үөрэммэт, куруук дьон этэрин кэтэһэр, атын дьон этэрэ сөп диэн санаанан улаатар. Манна оҕо эмоциятын ылыммат буолуу көстөр, кини кыыһырара, ытыыра, хомойоро, куттанара барыта бобуу курдук, оҕо эмоциятын туттуна, таһыгар таһаарбат буоларга үөрэнэр. Бу оҕо ис туругун кэбирэтиэн сөп. Өскөтүн кыра да ситиһиитигэр сыана биэрбэт, аахайбат буоллахха, бэйэтин атын оҕолортон намыһахтык санана улаатыан сөп. Бу тыллар оҕону намтаталлар, кини инники буоларга дьулуспат, бэйэтин кыаҕар эрэммэт уонна инициативата суох буола улаатар. Ити курдук, тыл күүһэ оҕо сайдыытыгар туох оруолу ылыан сөбүн билистибит. Хайдах толкуйга кэлбиккитинэн санааҕытын үллэстээриҥ.